Paul. Alor, koman i lé ? Lé la ou mèm ? Oh, bin, ékout, santié vié moun. Santié vié moun ? Toujour vié moun, toujour d'aktialité, koi. Hein, pou Paul nétoy ankor marmit ? Oui, toujour, toujour. I sanz pa lékip. I sanz pa lékip ? Non. Ou madam i nétoy marmit, ou nétoy marmit, ou voi pa klèr. Ah non. Mi voi in ti pé koméla. Ah bon ? Oui. Pèrsone i mèt linèt, ou voi pa klèr. Mé sa, sé zis pou donn domoun linprésion mi voi. Ah bon ? Anfin, konm mi voi in ti pé solman. Oui, in ti pé mintnan, alor. Mi voi in ti pé, i kondui, tout. La médsine la fé dé progré. Ah, bokou, bokou, bokou. Bokou, bokou. Solman, néna toujour dé ti sousi, hein. Néna rienk inn ou lot, ou voi pa, ouais. Ah, non, i kont pa, sa. Hein, koman kréol té di sa lontan, kok in èy ? Kok in èy. Té kok in èy, alor ? Mé la, la kok amoin mèm. Ah, kok amoin mèm, la, alor. Lé bon, alor. Hein, ah, osi, bon, pé Kanal Austral, Piment TV, ou non ? Oui. Hein. Mé néna in nafèr mi konpran pa. Kosa ? Mé akoz i mèt Piment TV, mi té yèm Kanal Austral, moin. Ah bon ? Ah, lo non Kanal Austral, ouais, mé mi voyaz. Hein. É tandi ke la, bin, mi antann Piment TV, mé défoi, mi dout in pé. Hein. Parske néna dot shèn isi i konpar in ti pé avèk. Hein. Mé mi èmré bien Kanal Austral i rovien, moin. Ah bon ? Bin. Hein, bin, parske ou koné, néna in pakèt de moun la ékri anou, la apèl anou, la di anou. Mé tèlman de moun an in ané, hein, parske an moin d'in ané, an 9 moi, hein. Ouais. Tèlman lé jan té vé ke Kanal Austral i rovien, é bin, Kanal Austral i rovien. Ah, té bien. Ouais, le CSA la redonn anou lotorizasion, donk a partir du 1er janvié, hein, ouais, nou lé sur Kanal Austral. Mé domoun i oubliera zamé ke sa mi lé, parske gras azot osi, si zordi mi lé vedèt, mi lé koni. Ah, Popol, POPOL. É sak foi mi pas devan, domoun i déshir mon linz. Akoz déshir linz ? Bin, parske mi lé sélèb. Ah, mésyé Popol, mésyé Popol. Fanm. In ti pé tout le moun. In ti pé tout le moun ? Ouais. Pa rienk fanm ? La, tout domoun i trouv amoin, i di, té, bin, ousa pi, mi di isi, mé le tan i pas in pé, ou koné, défoi, ma pa tro le tan. Ah. Avèk marmit, sosis a koté, a droit, a gosh. Ah, fabrik sosis toujour ? Toujour, mé la, néna komann la bientô, la. Ah bon, la, é la, i ariv la fin de lané, la, néna komann, la, non ? Na bonpé, bonpé, mé solman mi rofiz in pé. Ah bon ? Parske, bin, moin, si moin lé malad isi. Ah, ah. Ouais, donk mi éséy zéré. Ah, ah. Épi madam isi i profit tro. Ah. Ay, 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 mi gingn pi fé rien èk li. Ah, dakor. Di amoin, hein, aou la, ou in boug ou fim pa ? Non. Ou boi pa lalkol ? In gout lalkol, ou boi pa ? Ouais, si ma... Ou kèl vis ou néna ? Fanm. Rienk sa mèm ? La maladi la arèt amoin ankor. An plis, la maladi la arèt. Si té arèt pa ou la, sa va ankor. Té, mé kan mi gard, ti voyaz Madagaskar la, mi gard lo zimaz, mi gard pa zot tro tro, moin, dedan, hein. Ah bon ? Ah non, mi gard lo bann... Sé pou sa ou yèm Kanal Austral. Oté, mi di aou, sé fé voyaz amoin, mé inkroyab. Hein. Oté, mié ke sa, mi gingn pa. Hein, é tou lé soir, ou gard la kuizine, ou ? Tou lé zour, tout, kontan mi fé in koukou, hein, ta ma bien rod son non, hein. In intèrnot, ta mi di intèrnot, mi koné pa. Hein. Fradin Joël, mi kroi. Hein. Ah, bin, sé in ti madam an Frans, bin, li isi i komant tou lé zour, li. Tou lé zour. Tou lé zour, li yèm sa. Parske, ah, osi sur Internet, sur Facebook, sur, ah, ou plito sur YouTube, hein. Sur YouTube, bin, mèm pa tro zafèr Internet. É koman Facebook. Hein. Sur YouTube, ou komant bokou, hein. Ah, bon, bin, mi yèm, mi yèm. Mi yèm, hein. Voilà, hein. Épi, konm di Calix, sa lé anou télé la. Voilà. Kisa i pé komann anou, pa anou mèm ? Ah, nou mèm. Bin alor. Lé bon, alor. Donk, mi fé in koukou, bin, tout domoun i koné amoin, hein. Lé bon, alor. É, bin, voilà. Bin, ou profit pou fé in bone ané, in joyeux Noël, tousa, alor. Ah, bin, bone ané, joyeux Noël. Sirtou, pétèt pa vréman lo Piment TV li mèm oubien lo Kanal Austral. Parske néna domoun dèrièr i form sa. Hein. É nou gingn pa sit tout lé non. Donk, nou di, bin, tout lo pèrsonèl, bone fèt azot de fin d'ané, épi à bientôt. É bienvenue Kanal Austral, alor. Ah, bin, bien sir, kontan, mi sa boir in kou. Sa boir in kou ? Non. Mé ou boi pa. Non, mi boira pa, parske mi sra mor. Non, mé ou va boir dolo. Ah, bin, bon vèr dolo. Koman in boug konm ou i pé pa nou boir in ti kou d'lalkol kan i ariv fin d'ané konmsa ? Mé non, mé sé la maladi i vé pa. Sé la maladi ki vé pa ? Ouais. La maladi ke mi néna, i vé pa. Ou vé dir ke si té pa malad, té bèz in kou ? Oté, ma touzour boir in ti kou, moin, kan mi té pa tro malad, hein. Mé la, mintnan, oui, mé la, konbien d'ané la ? 10 an. 10 an ? Ouais. Hein, i gingn tenir 10 an konmsa ? Té i gingn. Fanm i pé dir, mé i fé avèk osi défoi. Madam lot koté i ékout aou. É bin, li yèm sa, li. Ah bon, li yèm sa, li, alor ? Ou koné, di amoin bon débarra. Ah bon débarra, alor ? Lé bon, alor. Bin, èl i di amoin, si ou sa rod in fanm, bin, lé méyèr, lé. Mi rann ali sèrvis, an fèt. Ou rann ali sèrvis, alor ? Bin, mi rann tout le moun sèrvis. Lé bon, alor, ok. An tou ka, in koukou tout le moun, big up tout le moun. Piment TV, sirtou Kanal Austral, mon télé préféré. Lé bon, alor. Sa i sanz pa. Épi nou di a tout le moun, kan i trouv aou dan le shemin, déshir pa tro linz, non, mé parske apré, sé madam i akout sa, non ? La, mé le pli, mé sé ke, oui, linz la, tansion, nou mèt sa koman dan le shemin. Ah. É mintnan, in ti fami osi, koté Sin-Pol, mi di azot, vien fé in ti pé la kuizine. Ah. Bann talent bola, mé i vien pa. Mé bon, de tout fason, lané proshèn, mèm si le logo i sanz, ke le logo lé Kanal Austral olié de Piment TV, rien i sanz pa. Bin non. Tout lé parèy. Ah non, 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 non. La kuizine, la mizik, lé voyaz, tout lé parèy. O kontrèr, moin la di, mi arvien bientô fé la kuizine. Bin oui. Solman, pou mi préfèr di, lès domoun travay in pé, fé kui in pé. Ma gardé, moin la pou gardé, le tan ma pa vi. Hein. Donk, apré, kan mi arvien, domoun sra kontan. Dakor, alor. Sé mésyé Popol, mésyé Popol. Ah, mé tien, mèm di ankor in foi, mèrsi, mèrsi, mèrsi pou sak mi lé zordi, hein. Ouais. Mi pé pa pas dan somin in zour san demoun i rokoné pa moin. Hein. Ay, ay, ay. Hein, é avèk out gran barb la, sa sé, koman i apèl sa, ou la di ? Hein. Mon marque de fabrique. Marque de fabrique, sa ? Mon tifi i di, papa, si ou tienbo barb, sé pi mésyé Popol. Ah bon ? É la, ma vi lo ti lartis avèk béré rouz la, lo pint la. Ah, oui, oui, oui. Bin, lé parèy. Ah, moin, si mi tien mon barb, bin, lé pi amoin. Ah ouais, Charlie ? Ah ouais. Ouais. Ah, li lé danzéré, li, hein. Danzéré, li, hein. Ouais. Ah ouais, ouais, ouais. Sa, sé Kanal Austral, li fé dékouv anou tout sa la. Ah ouais, ouais, ouais. San sa, nou lé rien. Que ce soit les artistes, que ce soit les musiciens, que ce soit les chanteurs, que ce soit les cuisiniers. Ouais. Les cuisiniers, na bonpé kuizinié La Rényon, hein. É ma la di, Calix, i fo mi trouv ali, hein. Hein. Ah, té, mi aprési lo boug tro. Hein. Dan la nou, konbien mé boug. Hein. Non, mé mi aprési bien, koi. Ouais, mé bon, mi aprési tout lo moun. Ouais, Calix na in ora konplé. Ouais. É tout demoun La Rényon i koné ali, ou konpran. Bin, mèm Madagascar, i trouv ali, i koné ali. Bien sir. Mé bon, mi espèr défoi, mi marsh pa tro akoté li, moin, parske apré, demoun i koné ali, i koné pa moin. É, mé la poz amoin késtion in foi. Non ? In foi, la poz amoin késtion. Ma di, mi kroi pa si demoun i koné aou konm i koné amoin. Hein. Ouais. Ah, pétèt, hein. Mi sé pa. Parske mi sé pa, demoun i di pa, tiens, regard mésyé la. Non. Bin, amoin, demoun i gard amoin. Yèr, na in boug dan Carrefour i gard amoin. Li gard, li gard, li gard, li gard. La di, mé ou di pa ou voi pa klèr, ou ? É kan ma rakont ali vréman sak la ariv amoin, bin, zordi, li di amoin, té, bin, lès demoun kozé. Ah. Ouais, parske an fin de kont, bin, mi sort loin. Ouais, ouais. Ouais. Ou sort loin, ou ? Mé ma pankor arivé, hein. Pankor arivé ? Non, pankor arivé, non, ankor la rout pou fé. É ou sava pa ankor, la ? Ah non, zamé, zamé. Ou rès mèm ou, la ? Ah, non, la vi lé tro bèl. La vi lé tro bèl. Ouais. Hein, néna ankor in bonpé fanm, non ? Té, la pi tro. Sa, parèy la kriz, larzan la pi tro, fanm sé pi tro. Ah bon, parske i marsh avèk sa ? Ah bin oui, lékonomi, ah, normal alor, i marsh avèk sa. Ou fine trouv in fanm, la di, mé poukoi ? Ah, ou di pa sa, néna bonpé fanm i ékout anou la. Eh, amoin, si mi bros son marmit, an opsion, mi bros son do. Mé myé ke sa, ma la poin. Ah, ou, Popol, madam té ba, talèr kosa va di. Mé lé oki. Amoin, oki zob. Konm di mangay, zob. Hein. Donk, mon zob, sé bros lo do an opsion. Ah bon ? Ouais. Sa, sé linvitasion mi donn pou fin d'ané. Kado, kado. É la, sa pas sa su Kanal Austral. Bon, bin, nou artrouv alor lané proshèn, alor. Ok, mé bien sir. Kontan tou lé zan, mé la mèm. Tou lé zan, la mèm. Pou moin, la pi de lané proshèn, la. Hein. Sé ke moin lé toultan la. É la, i fodra mi mont in kou Basin Labou. Parske demoun, i fo i voi amoin ankor plis. Lé bon. Bin. Dakor, alor. Ok. Apré kisa, bientô, banna va konèt ke ou port aou mèr de Sainte-Suzanne, non ? É, mé di, poukoi mi di ? Ah bon ? Ah, sa bon boug sa. Ah bon boug sa. Ouais. Ouais. Mé ma pansé solman, hein. Hein. Ouais. Bin. Tant ma gingn foy déor. Gingn foy déor ? Tant rien, rien. Fo gingn kuizine myé ke li, parske sa la, mé la, sé kuizine sa. Sa demoun tanpon sa. Sa demoun tanpon sa, gingn kuiziné sa. I fo lans in défi, pétèt. Hein. Ouais. Bin, bon, alor. O pir dé ka, konmsa fé ke mi invit ali. Voilà, exactement. Pétèt li va myé konprann ke Bin, ke ou pran sa plas. Li va konprann, li. Hein. Di pa ditou. Ouais. Bon, Popol, nou artrouv alor. Ok, bin, mèrsi bien. É bon. É viv Kanal Austral, hein. Viv Kanal Austral. Ah oui. Alé. Mé lo Piment TV, lé pa oublié. Hein, ou la vi, dopi lémision la komansé, ma mèt lo logo de Kanal Austral anlèr. Ah ouais ? Bin. Ah bin, é la, mi di aou, non, mé konmsa tiré, parske la pankor lèr, hein. Tout se tan ke ma la pa vi, ma la pèrd la vi, mé la, mi sa artrouv ali, la. Hein. Ah. Mi zir, si mi di sa, demoun va di mi rakont listoir. Mi la 2 zèr é dmi di matin, mi sa si YouTube. Ah bon ? Ouais. É ziska lo zour lé klèr, hein. Kanalaustral.tv ? Lo zour lé klèr, .tv. Hein. É demoun, mon madam i di amoin, ou lé malad ou, fo sa doktèr. É ou gard rienk bann zémision, la. Mi gard rienk sa mèm. O kontrèr, mi ri tousèl. Hein. Oui. Ah bin, bon, alor. Mé bon, sa sé, bon, bin, nou di tout demoun, lèv 2 zèr di matin, alé sur kanalaustral.tv oubien piment.tv. Épi tou lé matin, zot i gingn ri tousèl, alor. Ouais, parske sa sé in bon mokèr, sa i donn amoin lénèrzi tout la zourné apré. Lé bon, alor. Bin. Ok. Nou shanj pa, nou rès parèy. Nou shanj pa, nou rès parèy. Ok. Lé bon, alé. Galva, oubli pa Galva. Lé bon. Sa mon ti Galva, sa. Galva, li sort son album la fin d'ané, la. Ouais. Ouais. Ah, li lé in artis, hein, pa mové, hein. Ah oui, tout anrozistré shé nou mèm. La jakèt, sé Michel la fé. Ou koné Michel ? Hein ? Oui, Michel Coinin. Michel Coinin. Ouais, voilà, pa Malboro, la, pa Mésyé Sangala Difé. Voilà, sa sé la fami Kanal Austral, moin, mi di, moin. Calix. Ouais, voilà, mi di sa sé in fami, mé sé pou sa nou pé rien. Konpran ? Voilà. É amoin, sak mi yèm dan la télé, kan i di sa, lé anou télé, la. Bin oui, kisa lé, pa moin sa. Mintnan, si in moun lé pa kontan, di, souvan défoi, néna dé ti roprosh, hein, konm ou di, Facebook, YouTube, tousa, komantèr, ouais, malbar, malbar. Bin, dézolé, ma, si zot i sové pa droit, la, pa moin lo di. Ébin, ti pé droit, hein. Bin. Mé bon, nou pa plis ni moin, nou lé nou mèm. Lé bon, alor. Ouais, sé sa, la fièrté nou, la. Lé bon. Ouais. À bientôt, alor. Ok, mèrsi bien. Alé, nou artrouv. Alé, bye.